Аефир аҿы аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», аԥсуа ҭыжьымҭа. Хәлыбзиақәа, астудиаҿы Фатима Џьапуаԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Ақыҭақәа еимаздо ареспубликатә биуџьет ахарџьала Аалӡга аӡиас иху ацҳа аиҭашьақәыргылара мҩаԥысуеит. Анбан аԥышәара, ахәыҷбаҳчақәеи азыҟаҵаратә классқәеи рзы иҭыжьуп анбан ҿыц. Зԥышәеи здырреи еимадаз, аҵыхәтәантәи лымҩахь днаскьаргеит аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усзуҩ Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу Лели Бганба. Аԥсны аԥыза-министр идҵала аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усзуҩ лыԥсыжра аиҿкааразы акомиссиа аԥҵан. Лели Дагәыжь-иԥҳа Бганба абзиараз ҳәа лазҳәоз рыбжьара дыҟан Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Ҳҳәынҭқар гәык-ԥсыкала ишьақәдыргылар рҭахуп ажәлар зегьы ирзеиӷьу. Убри ҳҳәынҭқарра иалшо абзиарақәа алшаратәы амч ииуа ҳаԥхьаҟа иҟаларацы са исызҭаху еиԥш абас зегьы реитәоугьы шәҭахуп. Аҳәынҭқарратәи ауаажәларра-политикатәи усзуҩ Лели Бганба ллагала рацәоуп Аԥсны асоциал-економикатә ҿиараҟны. Лара Саратовтәи аекономика институт далгеит. Еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы СССР аҳәынҭқарратә банк аԥсуа усбарҭа асистемаҿы аус луан. 1972 шықәса инаркны 1992 шықәсанӡа Аԥснытәи АССР ахәаахәҭра аминистр имаҵзура аанылкылон. Иара убас Аԥснытәи АССР Иреиҳаӡоу Асовет адепутатс далырххьан. Ари ашҭаҿы ааигәа Лели Дагәышьна лашьа Сергеи Дагәыш-иԥа днаскьаҳгеит. Аҭынхацәа аҩнаҭа иазааигәоу рылаӷырӡқәа макьана имбаӡацт, ишыжәбо еиԥш, иахьа Лели Дагәышьна днаскьаҳгеит. Сеижәа ус ицаауеит. Аибашьра ҟалаанӡа сыҷкәынан санааи, Москвантәи лара министрс дыҟан усҟан. Аминистр аилазаараҿы, апрезидиум ҳәа иҟаз аҿы, аминистрцәа иалаз ҩыџьа ракәын, лара дналаҵан. Изхысҳәааз пату лықәын. Хынтә иреиҳаӡоу Асовет депутатс далхын. Лели Бганба лҭынхацәа дрыдышшылеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. 1993 шықәса рзы Лели Бганба Аԥсны афинансқәа рминистрс дҟаҵан, уи амаҵзураҿы 2005 шықәсанӡа аус луан. Уи анаҩс Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афинансқәеи акредити ркафедраҿы арҵаҩы еиҳабыс аус луан. Лара лԥышәеи лпрофессионалтә дыррақәеи рымалдеит акымкәа абиԥарақәа. 80-тәи ашықәсқәа ҳанаарҭагыла, аиҿагылара аныӷәӷәаха, ҳара аԥсуаа министрцәа усҟан иҟаз, ибзианы ҳаидгыланы, ажәак еимамккәа ҳаицныҟәо абас аныҟәара аҭахын. Убысҟангьы Лели дшаԥсыуа ҭыԥҳаз, дышпатриотыз даанхеит. Аибашьра ашьҭахь иабалакгьы Владислав ду дааган, нас зегь реиҵкыс аҳәынҭқарраҿы ихьанҭоу усуп афинансқәа, ишаадыруа еиԥш, урҭ есымша имаҷуп. Уи даара зыгәра уго ауаҩы дахагылазароуп, абас агәрагара ду лыҭаны Лели дахаиргылеит, ииашаны егьаҟаиҵеит. Иахьа иҳамоу асистема акакала абас еидықәшәалоуп, нас шьаҿа-шьаҿала иахьа иҟоу аҩаӡара жәбоит, убранӡа иналгеит. Лели Бганба лыԥсҭазааратә мҩа ҵаулан, лара лнапы злакыз аусқәа еснагь ҭакԥхықәра ҳаракыла дрызнеиуан, зус здыруаз напхгаҩын, лыуаҩратәи лзанааҭтәи ҟазшьақәа ҳаракын. Лара лыԥсадгьыл дапатриотын ҳәа азгәарҭоит хаҭала дыздыруаз. Ҳара ҳанҿараз, ҳанқәыԥшыз, ҿыц аусура ҳаналагаз уи Асовет Еидгыла аныҟаз акәын, убысҟангьы лыӡбахә ҳаҳахьан, ҳәарада, иаҳдыруан Аԥсны аминистр, ахәаахәҭратә министр иахагылоу Лели Бганба лҟазшьа, лдырра, лыламыс, лыпату шыҳаракыз. Лара ԥхьагылаҩын, ҳәарада. Даараӡа иӷәӷәоуп еиҿылкааз аколлектив хьыӡла-ԥшала рус нарыгӡон, иахьагьы убри иаҿуп. Лели Бганба лыԥсҭазаара далҵит 86 шықәса дшырҭагылаз, лара ллагалақәа рзы Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара ланашьоуп. Иара убас Асовет Еидгыла аамҭазы асоциалисттә џьынџь ахьчаразы Азнамиа Ҟаԥшь аордени аџьа аветеран амедали ланашьан. Амра Зарандиаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа араион Гәымсҭа ақыҭа аишьцәа Езыгәбаиаа рымҩаду аҿы амца акит еихагылак иҟаз аҩны. Амцарцәаҩцәа анааи аамҭазы ахыбра амца иамҽханакхьан. Уи арцәара иалахәын амашьынақәа ԥшьба, аха убас шакәызгьы аҩны аиқәырхара залымшеит. Убри аан аӡәгьы ааха имоуит. Абри атәы аанацҳауеит аинформациатә маҵзура Аԥсныпресс. Ҩымчыбжьа инарзынаԥшуа иҵуеит Ԥақәашь ақыҭа Аалӡга аӡиас иху ацҳа аиҭашьақәыргылара мҩаԥысуеижьҭеи. Иара аӡы иарбгеит иҳаҩсыз ашықәс анҵәамҭазы. Аусурақәа нарыгӡоит ареспубликатә биуџьет ахарџьала. 80 метра иҟоу ари аихатәы цҳа ргылан ахархәарахь ирыҭан 25 шықәса раԥхьа. Амшцәгьақәа раан ацҳа иаиуаз аԥхасҭа изныкымкәа еиҭашьақәдыргылахьан. Иара абри ацҳа иқәсны ауп анхацәа Тҟәарчалҟа ишцо, мамзаргьы ааигәа иҟоу ақыҭақәа ишырҭаауа. Шықәсыбжак аԥхьа иҟаз аӡхыҵра иахҟьаны 30 метра рҿынӡа ацҳа аӡы иагеит. Ақыҭауаа ирҳәоит иара акыр ахархәара шамоу, еиҳаракгьы аџьармыкьаҿы акрызҭиуа рзы. Ацҳа абгара уажәы ауадаҩрақәа маҷымкәа ирызцәырнагоит. Ацҳа хырҵәеижьҭеи 2000-тәи ашықәсқәа раан иҟаҵан. Абар шьҭа 22 шықәса рҟынӡа ахархәара аман, иаҳхысыз октиабр мза азыҳәан аӡхыҵра бааԥсқәа иҟаз иахҟьаны аӡы иагеит. Еиҳараӡак аԥхын уҭраҭыхкгьы ҟазҵо, џьармыкьахь ицәырҵуа рзыҳәан, зда царҭа амамкәан ауп ишыҟоу. Ашьжьымҭан уажә Тҟәарчал ицо иакәзар, иааихҵәаны дхалоит уажәы. Ари иагеижьҭеи Тҟәарчалнӡа ҳнызӡап зҳәо зегьы абас ухәра иала еикәшаны ауп ишхало, мамзар уаҳа имадара ҳәа ҳамаӡам. Аҩада уҳәар, амҩақәа рҭагылазаашьа ҽеиӡам, ҿаҩамҩақәа, хаҳәымҩа иҟоу. Арахь ала асфальт ықәгәышьоуп, аха ихароуп. Абылтәы усгьы ишоу жәдыруеит, иҭагылазаашьа ари аҟара еикәшара аныҟәага даара ус цәгьоуп. Абар мчыбжьык иназынаԥшуа иҵуеит араҟа аргылаҩцәа аусурақәа ирҿуижьҭеи. Атехника ҷыда ахархәарала аӡышьҭра зымҩа ииаргеит. Уажәазы иҭарҭәоу абетон ԥшьыркцақәа шьҭаҵаны ацҳа ашьапы дыргылоит, анаҩс аихатә трубақәа ҭаргыланы иҭадырҭәоит. Маҷк аусура еиҵазырхо акәны иҟоуп амшцәгьа. Аха убас шакәугьы, ацҳа аиҭашьақәыргылара азгәаҭоуп мызкы иалагӡаны. Аусурақәа мҩаԥысуеит ареспубликатә биуџьет ахарџьқәа рыла. Ну, ара уажәы ҳахьоу, нас, Ԥақәашь ақыҭа Аалӡга аӡиас ихоу акәасқьа Ԥақәашь еиманадоит ацҳа, нас амшцәгьақәа аныҟаз ирхырҟьаны, нас ацҳа аӡы иагеит, аахауит, иахьа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит. Нас ижәбоит, атехника аус ауеит, нас ацҳагьы амшқәа ирнаҭар егьир, нас дара иаҿу ишырҳәо ала мызкы аҩныҵҟа иҭагӡаны аусурақәа ахыркәшахап ҳәа ҳақәгәыӷуеит, нас. Ацҳа анхырҵалак анаҩс иазгәаҭоуп аԥшаҳәа арыӷәӷәаразы аусурақәа рыҭҵаара, аихатәы шьаҟақәа арсны абетон ҭарҭәаны, еиҳа иахьшәарҭоу аҭыԥқәа аӡы аԥырхагамхо иҟарҵоит. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҵара аминистрра иҟанаҵаз аԥшьгарала ахәыҷбаҳчақәеи азыҟаҵаратә классқәеи рзы иҭыжьуп анбан ҿыц. Ахәыҷы ирмарианы ишьҭикаарц азы ашәҟәы сахьала иҩычоуп, амультфильм афырхацәа рыла еиқәыршәоуп. Раԥхьатәи аҭыжьымҭа 1000 рҟынӡа инаӡоит. Ашәҟәы аиҿартәышьеи, ааӡаҩцәеи арҵаҩцәеи рзы азыҟаҵарақәа шеиҿкаахо уҳәа иаҳа инарҭбааны Фатима Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Мышә, Ажьакәыр, Абгахәыҷы, абарҭ афырхацәа рыкәша-мыкәша ауп анбан ахҭысқәа ахьымҩаԥысуа. Ашәҟәы авторҵас иамоуп Земфира Ҵәыџьԥҳа, Ирина Кәтелиаԥҳа, Ада Кәарҷелиаԥҳа. Рыхҩыкгьы аҵара-ааӡара усхк аҟны рлагала дууп. Аҵара аминистр ихаҭыԥуаҩ Ада Кәарҷелиаԥҳа илҳәоит ас еиԥш иҟоу ашәҟәы аҭыжьра гәазыҳәарақәа шыруакыз, амультфильм афырхацәагьы залырхыз ахәыҷы иадыԥхьалара армариаразы шакәу. Ахәыҷқәа рыԥсҭазаара хәышықәса, фышықәса, бжьышықәса зхыҵуа ахәыҷқәа, дара нас рыԥсҭазаара абарҭ амультикқәа роуп иахьатәи аамҭа. Убри азыҳәан ҳара дара изааигәан, нас дара рфырхацәа Мышә, Жьакәыр, Абгахәыҷы, Ҵыхәабаба, егьи нас убарҭ, нас абрагьы аашәыртыр, абра абнатә школ, абра нас даргьы ражәаҳәаҿ иаратәы, иаҳа абри аемоциақәа рызцәырҵратәы убас еиԥш иҟоу асахьақәа гәылаҳгалеит. Асахьақәа еиқәзыршәозгьы, изыҟазҵоз Мариа Иԥҳа лоуп, даараӡа аҟыбаҩ змоу лоуп. Ари анбан шәҟәы ала зҽазыҟазҵало ахәыҷы иибо асахьақәа инарҷыданы авидеонҵамҭагьы ацлоит, иара убасгьы иҟалоит раԥхьатәи ранбанқәа ахьырыҩло атетрадгьы. Ацырақәа реидкылашьа, ацыра ажәаҟны аԥхьара, иааидкылан ахәыҷы актәи акласс ахь дцаанӡа дыҩуа даԥхьо иҟаҵара, арҵаҩгьы иус арманшәалара, абри ауп ҳара хықәкыс иҳамаз, лҳәоит Кәарҷелиаԥҳа. Ара нас ҳара хықәкысгьы раԥхьаӡа иргыланы иқәҳаргылаз убриоуп, абри азыҟаҵаратә классқәа рҟны иахьатәи аамҭа иара ус ицәырҵуа иалагеит азыҟаҵаратә классқәа, ахатәы азыҟаҵаратә классқәа. Насгьы абарҭ ахәыҷқәа абри азыҟаҵаратә классқәа рышьҭахь ашколқәа рахь инеиуа, рыҩӡарагьы еиԥш, шьоукы рзыҟаҵаратә классқәа рҟны инаргоит, шьоукы ирызнагаӡом азыҳәан, убри даараӡа аус рыдулара ахәыҷқәа даараӡа ицәгьахеит арҵаҩцәа рзыҳәан. Убри азыҳәан, нас, ҳгәы иаанагеит зны раԥхьаӡа иргыланы актәи класс азыҳәан акәымкәа, азыҟаҵаратә класс азы иҿаҳкаарц, иқәҳаршәарц абри анбан шәҟәы. Иуҳәар алшоит ҳхықәкы хадақәа ишыруакыз аԥсуа бызшәа агәыбылра ахәыҷқәа дыркра, уи армариара. Ахәыҷы иахьазы атәым бызшәақәа рырҵаразы имоу алшарақәа ахыԥшылеи рацәоуп, аха ахатәы бызшәа аҵаразы ҳхы иаҳархәо, ҳазхыҽхәо маҷуп, лҳәоит Ада Кәарҷелиаԥҳа. Аԥхьаӡарагьы убри уагьы аусугатә тетрадқәа ыҟазаауеит, уагьы ацхыраатә арҵага шәҟәы, уигьы армазеира ҳаҿуп. Убри абас комплект ҳасабла азыҟаҵаратә классқәа ҳанаҳҳәа, ашкол аҿоума, мамзар ахәыҷбаҳча аҿоума, зегь дара роуп. Аметодика цхыраагӡа ыҟамкәа изалыршахаӡом аусура. Иҳәатәуп, арҭ ашәҟәқәа рыла азыҟаҵара мҩаԥызгало ааӡаҩцәеи арҵаҩцәеи рзы азыҟаҵарақәа шеиҿкаахо. Анбан шәҟәқәа ракәзар, цәыббрамзанӡа ашкол қәранӡатәи аҵараиурҭақәа ирызшахоит. Иара убасгьы ашәҟәқәа хаҭала зхы иазырхәарц зҭаху рзы дара ашәҟәыҭирҭақәа рҿы иҟалоит. Егьирахь аҵараиурҭақәа хәыда-ԥсада ирызшахоит. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаха аҵх агәаны инаркны, уаҵәы 20 сааҭ рҟынӡа аӡрыжәтә аанкылахоит Аҟәа абарҭ аҭыԥқәа иахьрыҵаркуа: аҳабла ҿыц, ажәытә ҳабла, Ешба имҩаду, Виема, Алашарбага, Аҟәа ақалақь агәаны, аҳаракыра аҭыԥқәа, иара убас аџьармыкьа. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, мшаԥымза 4 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиӡом, ҭыԥқәак рҿы анаҟә хылоит, уахынла 6-11, ҽынла 20-25 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.